Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны анапхгареи аоппозициеи рыбжьара Ауаажәларратә палата аусутә гәыԥ имҩаԥнагаз аицәажәарақәа ирыбзоураны, аоппозициа ахаҭарнакцәа атранспорт зымныҟәо иаанкыланы ирымаз Гәымсҭатәи ацҳа ахәылбыҽха иаадыртит. Аҭыԥан аус зуаз ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Иаха асааҭ 10 рзы иаркыз Гәымсҭатәи ацҳа иахьа асааҭ 5 рзы иаартын. Аҵыхәтәантәи асааҭқәа рзы ажәларгьы агәҭынчымра рызцәырнагон, иҟаз аҭагылазаашьа уажәы рыԥсы иааивыргеит. Амҩа аартра сааҭқәак шагыз Ауаажәларратә палата лахәылас Акра Џьынџьал амҩа азыркыз аоппозициа ахаҭарнакцәа дырҭааит. Ирзеиҭеиҳәеит Аԥсны Ахадеи дареи реицәажәара алыҵшәа. Всегда и очень, конечно, мы понимаем, что требования разные, и, значит, есть, всё должно решаться в правовом порядке. Мы к этому должны идти. Поэтому, чтобы дальше не углубляться, мы вот, представители Общественной палаты, были у президента и договорились с ним о том, что он возьмёт на себя, так сказать, ну, как бы, слово этих ребят освободить. Аслан Бжьаниа ажәа шриҭаз еиԥш, Алмысхан Арӡынбеи, Рамаз Џьапуеи Гари Кокаиеи рганахьала ихацыркыз административтә усӡбара Аҟәатәи ақалақьтә усӡбарҭа иааннакылеит. Уи нахыс дук мырҵыкәа Гәымсҭатәи амҩаду аҿы амашьынақәа аныҟәара иалагеит. Сааҭла амҩа иангылаз аҭынч уааԥсыра акыр игәахәит, русқәа ирыгхеит, аԥшқацәеи ахәыҷқәеи карауараханы амашьынаҿы ицәан, хымԥада, иаанкылатәын ас еиԥш шәҩыла ауаа рыцҳазтәыз амитинг. Амчра ахаҭарнакцәа иӷыӷ рымкит, аус акгьы зхарамыз ауааԥсыра ирызхәыцит, рыԥсы еивыргеит зегьы наҟ-ааҟ. Ҳзыҿцәажәоз амитинг аиҿкааҩцәа рхаҭарнакцәа ирҳәон, даргьы ишрымаз агәҭынчымра, ас еиԥш иҵру азҵаарақәа еиҿцәажәарыла иӡбатәуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Амчратә усбарҭақәаҿы аус зуа урҭгьы ҳара ҳахәыҷқәа роуп, ҳашьцәа роуп, ҳаиҳабацәа роуп, ҳҩызцәа роуп, ҳаилибакаароуп. Аамҭа хәыҷык иуадаҩу ҳҭагылоуп, аӡәгьы игәы иаламсааит. Аӡәи-аӡәи ҳанзымеицәажәо, ҳанзеилибамкаауа аамҭа, информациала иуҳәозар, информациатә еибашьрахеит иахьа ҳара ҳазҭоу, абџьар кны аибашьра акәӡам, информациала аибашьра анцо аамҭа ҳҭагылоуп. Абра даара иахәҭоуп хәыҷӡык аилибакаара, иаидтәалан аицәажәара. Ҳара ҳдусҭада, дусҭада, ҳазегьы аишьцәа ҳауми? Апарламент адәаҿы асессиа анымҩаԥыс ашьҭахь имҩаԥысыз ахҭыс атәы шәаҳаит, усоума? Убра ииашаҵәҟьаны, иҭҵааҵәҟьаны исыздырӡом, уи сара салахәмызт, сара уа сгылаӡамызт, аха убри аҩыза аус ыҟазаргьы убра, убри аҩыза аус ыҟазаргьы, убригьы азакәан ишақәныҟәо ала, абри аԥсуа иитәым ыҟоуп аҵас, аԥсуа инымаало аҵас, убри хәыҷык ҳазхәыцроуп. Понятно, есть одна сторона, когда это преступники, там, рецидивисты, но когда известные люди, что они собой представляют, ну и так там, как они там, лицом на землю или какие там команды давать, ну как это? Это нам не подходит. Нужны какие-то... Мы же не можем быть похожи на какую-то другую нацию. Мы должны жить по-абхазски. Да, здесь тоже должно быть какие-то точки над «и» поставлены, но в правовом поле все должны быть. Комментировать вот вчерашнее вот в парламенте, что было? Не хочу комментировать. Аҭыӡшәа зхылҿиааз апарламент аҿаԥхьа аҭыԥ змаз аидыслара иақәыӡбоз маҷҩымызт. Ас еиԥш жәлар реизара адепутат изныҟәара аӡәгьы азин имам, аҳәынҭқарратә институтқәа русура арԥсыҽуеит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа иазгәарҭон аамҭа шыцәгьоугьы гәаҭаны, ҳҳәынҭқарра ҳахьчар шакәу, ҳконституциа ҳақәныҟәар, иаргьы ҳахьчоит ҳәа, аҳәынҭқарратә конституциа шыхьчатәу. Сара сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра иахьчароуп аҳәынҭқарратә мчқәа. Иҟоуп аструктурақәа аҳәынҭқарра зыхьчаша. Иахәҭоу закәанла иҳамоуп аконституциа, акызаҵәык иаҭаху аԥҟарра ақәныҟәароуп. Убри аԥҟарра ақәныҟәара ҟамлакәан ҳара аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, Ара аҟәышра аҭахуп, ара ахшыҩ аҭахуп, ара аилибакаара аҭахуп, ара аҳәоу еиқәшәара аҭахуп. Убри ҟаҳамҵакәа ҳара аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Иахьа адунеи аҿы ицо жәбоит, иааҳакәыршан аибафара цоит, убри аибафара ҳара ҳалаӡроума? Ҳҳәоу еиқәҳаршәап, уахьгьы арахьгьы ҳара аӡә ҳауп. Уахьгьы арахьгьы ҳаилыхра ҳаламгароуп. Амш ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ауаажәлар рахь ддәылҵит, ҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшыз адгыларазы. Иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра аргылара иацу апроцессқәа шымариам, ҟәыӷарыла ишыӡбатәу. Адгылара ахьааҳашьҭыз ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ари аӡәы ҷыдала иус акәӡам, ари ҳзеиԥшу усуп. Ари захҭысқәа, ари запроцессқәа, аҳәынҭқарра аргылара иацу процессуп. Аизаҭагылазаашьа ҟамлар еиӷьын, аха уанзавымсуа, уанақәшәалак, ишақәнаго иазнеитәуп. Ишақәнаго ҳазнеит ҳәа убыс сгәы иаанаго. Ҳаԥхьаҟа аусқәа рацәаны ишьҭоуп. Убарҭ аусқәа ҳаԥхьаҟа ишьҭоу ҳариааиртә, шәыриааиртә, аамҭа бзиа, аԥеиԥш бзиа Анцәа ишәиҭаат, иҭабуп даараӡа. Абасала, иахьазы иуашәшәыроу аҭагылазаашьа ыҟам. Гәымсҭа, Ешыра, Кәыдры ацҳақәа аартуп. Иоушьҭуп иаанкылаз аоппозициа рхаҭарнакцәа. Уажәазы ҭынчроуп, аха нас ихадоу аҳәынҭқарратә зҵаарақәа еснагь ас иҳарблаҟьалар, ҳабанӡананагои? Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы имҩаԥыргаз аицәажәарақәа ртәы. Иазгәарҭеит ари аҭагылазаашьа ауаажәлар зегьы ишырнырыз. Убри аҟнытә иазыӡбан апалата изаамҭанытәым аилатәара амҩаԥгара. Уи аҟны иҟаҵан ажәалагала Аԥсны анапхгареи аоппозициеи рыбжьара аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгаразы аусутә гәыԥ аԥҵазарц. Ауаажәларратә палата аусутә гәыԥ еиднакылеит Сократ Џьынџьал, Ерасҭа Гәымаа уҳәа апалата алахәылацәа. Значит, нас Общественная палата делегировала пойти переговорить со спикером парламента. После нашего диалога мы пошли к президенту республики. Там тоже состоялся у нас разговор. Значит, президент Абхазии заверил нас в том, что ребята все, которые были вчера задержаны, будут сегодня отпущены. После нашего разговора с президентом мы сразу же отправились на Гумистинский мост, где встретились с лидерами оппозиции, донесли позицию президента, объяснили им, значит, наш диалог, который у нас состоялся. И, значит, после этого ребята сказали, как только задержанных отпустят, мы, соответственно, разблокируем и Гумистинский мост, и Кодорский мост. То есть вот такую работу мы сегодня, нам удалось проделать, и, как вы видите, всё это было удачно сделано, скажем так. И ребят отпустили, и мосты наши были все разблокированы. Вот так. Я очень рад тому обстоятельству, все члены Общественной палаты, что никто не отменял наши традиции дипломатии, вот, благодаря которых нам сегодня тоже пришлось применить их, и мы избежали дальнейшую эскалацию. Амш иалагӡан Аԥсны Жәлар Реизара Ҭемыр Шергелиа ихантәаҩрала имҩаԥысит ахыхьчареи амилаҭ шәарҭадареи рзы апарламенттә хеилак инарҭбааз аилатәара. Уи иалахәын атәыла апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниа, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуа. Аилатәара азкын аԥҵарамза 11 рзы Гари Кокаиа, Алмасхан Арӡынба, Омар Смыр, Рамаз Џьопуа, иара убас Ҭенгиз Агрба раанкылара инамаданы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа. Адепутатцәа иреилыркаан арҭ ауаа раанкылара зыхҟьаз. Азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа излазгәарҭаз ала, адепутат Акаба иқәлара аазырԥшуа авидеонҵамҭақәа аҭаххара аусӡбарҭахь инашьҭхоит. Хыхь зыӡбахә ҳәоу административтә зинеилагара рыдрыԥхьаӡалоит. Уи иазгәанаҭоит бжьаратәла ҩ-уалафахәык инаркны хәба рҟынӡа ирыҵанакуа ахараԥса дыршәара, мамзаргьы мызкы инаркны ҩымзынӡа ариашаратә усурақәа рхыжьра. Убри аан азакәан еилазгаз рхаҭара ҳасаб азуны арҭ адкыламҭақәа азымхар, 30 мшы рҿынӡа административтә аанкылара рықәҵахоит. Ҭенгиз Агрба иганахьала апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ иҳәеит, аԥҵарамза 11 рзы уи ихы иақәиҭтәразы аӡбамҭа шрыдыркылаз, аха ашьҭахь излеилкаахаз ала иҭагылазаашьазы аршаҳаҭга ԥаршеин. Уажәы ҳарзыхынҳәып иахеижьҭеи ахҭысқәа рымҩаԥысшьа. Ашәахьа ауха аоппозициа ахаҭарнакцәа Кәыдри Гәымсҭеи ацҳақәа дыркит. Иахьа шьыжьнаҵы Кәыдрытәи ацҳа аартын. Гәымсҭатәи акәзар, ахәылбыҽханӡа атранспорт аныҟәара аанкылан. Шәачатәи Ҳаирбаӷәазеи Адәыӷбеи ахәышәтәырҭақәеи рахь иццакыз ауааԥсыра ари аҩыза аҭагылазаашьа акырӡа иаргәамҵит. Иҟоуп иззымчҳакәа зыԥсы зылышәшәозгьы. Арҭ аҭыԥқәа рҿы аус руан ҳкорреспондентцәа. Шьыжьуп, амра каххаа иԥхоит, аха уи иахылҵуа аԥхарра зныруа ҳәа аӡәгьы дыҟам Гәымсҭатәи ацҳаҿы. Ҵыхәаԥҵәара змам агәаран иқәгылоуп иааԥсаз, икарахаз, зусқәа рахь иццакуа, мамзаргьы аҩны ҳзынаӡанда ҳәа хрантә иаауа ауааԥсыра. Иҟоу ҳазхахьеит, ари иҟазҵоз ақырҭқәа ракәын. Ақырҭқәа ртәы ҳара ҳалагеит абыржәы. Шәаанкыла ҳәа иауазарны. Рыҩныҟа ицаат, еицәажәаат, аиҳабацәоуп, аиҵбацәоуп, еицәажәаны уиҵас. Амҩа акуп, ачымазаҩцәоуп, агәаҟцәоуп, ирыманы ицоит, амҩа ркуп, иаанаго ари? Ирыӡбаат. Шәара шәабантәи аауеи, кыр ҵуама шәгылеижьҭеи? Сабантәи аауеи, сааҭ 9 аахыс абра ҳгылоуп. Нырцә сцоит, саргьы гәаҟрак сымоуп, абрахь сцоит, ачымазаҩ ибара. Абра ҳаршьеит, абра ҳахьгылоу, абра. Иаҳзеиҭашәҳәа, акыр ҵуама шәгылеижьҭеи? С 4 утра абра саидгылоуп. Шәабантәи аауаз? Ростовантәи. Шәымҩа абахаз? Очамчыра. Шьапы урышьҭып, уца, пожалуйста, машьына иабазго, абра каждый исымам машьына. Шәҭаацәа асхьоума Очамчырантәи? Ирдыруеит ара шызгылоу. Встали, стоим, ждём, какое решение примут, что будет. Ну, в общем, народ мучают. Все нервничают, переживают. Страна маленькая у нас, конечно, людей мало, и то дружно жить не можем. Аԥҵара 11 руха излагаз аибарххарақәа ирыхҟьаны иҟоуп ацҳа араҟа иазыршаз, змашьынақәа аанмыжькәа имцаз. Ауха ахьҭа ззымчҳаз ракәзар, рмашьынақәа аамҭала иааныжьны шьапыла идәықәлеит. Ну, так мы красиво живём, даже скорую не отпускают. Пытается скорая развернуться. Абраҟа иҳәатәуп, шьапыла мацара аныҟәаразы амҩа ԥынгыла шамамыз, аха уи азы имаҷымкәа ианыстәын. Машьынала анахьгьы арахьгьы амҩасразы алшара ыҟамызт. Плохая ситуация. Вот только что тут беременная женщина прошла пешком. Я думаю, она не один километр тут пройдёт, чтобы поехать на больницу, наверное, какую-нибудь, правильно? Вот плохая ситуация. Вы всю ночь тут провели? Да. Да, я здесь провёл. Я не один был, у нас компания была, нас двое осталось, двое уже ушли пешком. Откуда вы ехали, куда? Мы из Сочи ехали, Дранды. Как говорится, оппозиция хочет выехать на плечах вот простого народа, который ни при чём вообще в этих спорах. Я так думаю. Я не знаю. Уабантәи аауеи? Гәдоуҭа. Уабацоз? Аҟәа сцон. Аҵара уҵома? Аҵара сҵоит, аха аҵарахь акәӡам сахьцоз, усқәак сыман сцар акәын. Мышктәи зыԥсҭазаара аҵакы дахаз ауаа ирҳәара рзымдыруа амҩа ианхаланы иԥшын. Ауха изыршаз, иахьцалакгьы шьыжьнаҵы амҩа аадыртып ҳәа игәыӷуаз ауаа, агәаран аҵыхәахь иҟаз ирзымчҳакәа ихынҳәны ицон. Ԥсоу аганахь иццакуаз ауаа ракәзар, иақәгәыӷуан агәаран анҵәамҭаҿы еиҿкааны иҟаз атрансфер иагап ҳәа, уаанӡа асоциалтә ҳаҟны иҭалахьаз информациа иақәгәыӷны. Ҳара абранӡа аӡәы ҳааигеит по 150 ҳәа. Нас абрахь ҳацап ҳамҳәеи, арахь акы шәоуеит анырҳәа. Дахьҳауа сыздырӡом, макьана ҳаауеит шьапыла. Атрансфероума шәызҿу? Атранспорт, аиеи. Уаҳа ҳазго абрахь аӡәы ҳиҳәар ҳаигозар акәхап Ԥсоунӡа. Абыржәы иҟарҵо ҩызас хәыҷык ииашаӡамкәа иҟарҵоит зегьынтәрак. Уахьгьы ииашам, анахьгьы абри сыздырам ауаа рцәажәашьагьы, рхныҟәгашьагьы ицәгьоуп. Аԥсуаа ҳаидгыланы, ԥсышәала ҳаицәажәаны абас иҟазароуп. Гәымсҭа ацҳа зыркыз аоппозициа ахаҭарнакцәа аҭыԥан ишгылац игылан. Агәаран иқәгылаз ауаа акызаҵәык акәын изызҵаауаз, ҳабанӡаԥшызаауеи ҳәа. Ну, что сказать, безобразие. С 12 ночи сын из Москвы ехал, уставший, мы его в Сочи встречали, одним днём выезжали вчера утром. и просто час до дома остался доехать, не можем приехать домой. Вот уже почти 12 часов мы не можем домой попасть. Просто здесь сидим. Ни туалета, ни воды питьевой. То есть купили, там они купили какой-то лимонад, но мы такой не пьём, просто пить хотелось. Воды нам дали же. Воды дали, да, там две или три бутылки нашли. Но просто нет слов. Шьоукы адәыӷбеи аҳаирплани рықәхон, рбилеҭқәа былуан, егьырҭ аԥсрахьы иццакуан, даҽа шьоукы рыҩныҟақәа еихон, иҟан аусурақәагьы ирыгхаз. Урҭ зегьы иҟарҵаша рзымдыруа амҩа иангылан. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан араҟа аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аамҭазы. Анаҩс, шьыбжьон агәаны ари аҭыԥ аҿы амҩа зкыз аоппозициа ахаҭарнакцәа дааныркылеит аусурахь ицоз адепутат, аинвалид, Аԥсны афырхаҵа Галуст Трапизаниан. Аҵыхәтәаны игәиҽанҵаны доурышьҭит аиқәшаҳаҭразы ибжьы шиҭиз шеилыркаауа азы. Можно ещё раз вопрос? Скажите, пожалуйста, своё мнение. Как будете голосовать? Нам важно голосование. Нас этот вопрос только интересует. Это нас всех касается. Скажите, вот мой коллега, и вот мои. Я, который говорю, я и не был. Я вот сейчас иду туда, тоже буду говорить. Да, моё мнение услышите, я говорю. Мы здесь хотим слышать. Мы обязательно узнаем, как вы проголосуете. Мы узнаем. Мы узнаем это. Нала Чхинџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал, Гал, Очамчыреи Аҟәеи еимаздо амҩаду Кәыдрытәи ацҳа иаха сааҭ 1 азы иаркын, амашьынақәа ныҟәартә еиԥш алшара ыҟамызт. Иахьа ашьжьымҭан имҩаԥгаз аиҿцәажәарақәа ирыбзоураны араҟа амҩа аартуп. Амашьына арныҟәцаҩцәа ирымоуп алшара, ԥынгылада рымҩа иқәларц. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы ауаажәларратә усзуҩцәа ргәаанагарақәа рҳәеит. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, иахьа Аԥсны имҩаԥысуа аҭагылазаашьа амилаҭ шәарҭадара иҭазыргыло ҭагылазаашьоуп. Убри аҟнытә аҳәара ҟасҵоит, еилых ҟамҵакәа ҳауаажәлар зегьы иаашәырԥшырц аилибакаара, апату аиқәҵара, азакәан ацныҟәара аарԥшра. Ҳәарада, иахьа ицо ахҭыс даара ауаҩы дзырхәыцша хҭысуп. Избанзар, са исзеилкаауам, нас аҳәынҭқарра ахада далаҳхит, ажәлар далырхит, абжеиҳарак рыбжьы рымҭиир изыҳәан иахьа азакәан рыдыркылара амуазар, ҽак ҟарҵар амуазар, ари есымша азқь ҳаҿаԥо ҳаргьы аоппозициаҿ ҳаҟан, сара исгәалашәоит, амҩа Тамшь ианаҳкыз, иахьа уажәраанӡагьы ҳаҽԥныҳәара иаҿуп. Нас уи уажә дара рзын ицәгьан ҳара ианыҟаҳҵаз, уажәы уи алҵшәа амоума, алҵшәас иунаҭои, ажәлар рыцҳауп, уи усҟангьы иаҳдыруан, ҳара уа рацәакгьы ҳаанымхаӡеит, ижәдыруазар, зегьы еилаҳкаауеит, аха хәыҷык ауаагьы ҳрыхәаԥшыроуп, уи акы иҩбахаз алхрақәа хымз, ԥшьымз роуп ирыбжьоу. Аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵо иашамзар, абжьы изҭо ажәлар роуп, ажәлар далырхым, ажәлар далырхып, нас, изыхәҭоу ҳәа ирыԥхьаӡо. Абри ҳааҟәымҵӡакәа 30 шықәса аибашьра еилгазар, 30 шықәса ҳшеиҿыхоз иахьцаз ҳамбаӡеит. Ну, ҵыхәаԥҵәарак абри мышкы зын иаҭатәӡами, ианбаҭатәу? Иазҭода убри аҵыхәаԥҵәара? Сара убыс сгәы иаанагоит, нас, ҳәарада, нас аоппозициа аҳәынҭқарраҿы иҟазароуп, уи аоппозициа аныҟамла, авластгьы аус азуӡом. Аоппозициа ыҟазароуп, аха аоппозициагьы изықәныҟәаша мҩак рымазароуп. Ари апарламент еизацыԥхьаӡа ҳаҩны, ҳааины аанда ҳадԥало, ну, ари ианбанҵәо? Иаанкылатәуп, сара сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра иахьчароуп аҳәынҭқарратә мчқәа. Иҟоуп аструктурақәа аҳәынҭқарра зыхьчаша. Иахәҭоу закәанла, иҳамоуп аконституциа, акызаҵәык иаҭаху аԥҟарра ақәныҟәароуп. Убри аԥҟарра ақәныҟәара ҟамлакәан ҳара аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, ара аҟәышра аҭахуп, ара ахшыҩ аҭахуп, ара аилибакаара аҭахуп, ара аҳәоу еиқәшәара аҭахуп. Убри ҟаҳамҵакәа ҳара аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Иахьа адунеи аҿы ицо жәбоит, иааҳакәыршан аибафара цоит, убри аибафара ҳара ҳалаӡроума? Ҳҳәоу еиқәҳаршәап, уахьгьы арахьгьы ҳара аӡә ҳауп. Уахьгьы арахьгьы ҳаилыхра ҳаламгароуп. Сара ибзианы исгәалашәоит, аԥсуаа агәамҵра ду анрымаз, 77, 78 шықәса рзыҳәан. Усҟан сыҷкәынан, аха иахьагь сыла ихгылоуп усҟан иҟаз. Аԥсуа жәлар еизаны рхы рыхьчарц. Аамҭа убыс иҟан, рхы рмыхьчар ауамызт. Ибзиаӡаны исгәалашәоит 89 рзыҳәан ақырҭцәеи ҳареи ҳаиҿасра. Усҟан ашьаарҵәы еикаҭәаз. Абригь сыла ихгылоуп. Нас исгәалашәоит аибашьра ианалагаз, аибашьра анцоз. Ԥсуак дыҟоума Аԥсынра иахьа аибашьра агәаҟра зкьымсыз? Дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагом. Иахьа гәҭыхас иҳамоу, аиҳабацәа иахьа гәҭыхас иҳамоу рыцҳароуп ҳәа сара избоит. Ҳажәлар иахьа иаҳшарц ҳаҿуп, аилибамкаара ҳамоуп. Насгьы иаҳзымыӡбо азҵаара ихьанҭоу ҳәа ус акагьы ыҟаӡам. Сара агәра ганы сыҟоуп аҳәынҭқарра ахыбрақәа иҟоу иахьа аимак-аиҿак змоу, абри абас иҟаҵатәуп, абас иҟаҵатәуп ҳәа ҳаидтәаланы ҳаицәажәаны, аҳәынҭқарра пату ақәҵаны, ҳажәлар пату рықәҵаны ҳаицәажәап, абри иҳалшома ҳәа уҳәар агәра згом, иҳалшом. Зегь раԥхьаӡа ҳзызхәыцша ҳҳәынҭқарроуп, ҳажәлар роуп, ҳзакәанқәа, ҳконституциа ду иҳамоу. Иаарласны алхрақәа ҟалоит, убраҵәҟьа зымч ԥызшәарц зҭаху иааиуа аӡәыр даҟазар ихы ԥиргылааит, ауаа агәра диргааит, абри иара ида уаҳа ԥсыхәа шамам Аԥсны апрезидентра аганахьала, нас иазхәыцуа урҭ рҩызцәа имаҷымкәа иҟалоит рҳәеит, макьана хәҩык-фҩык, уи ҳара иҳаздырӡом, аха иахьа ҳакәша-мыкәша иҟаҳбоит ҳара, Қырҭтәыла амитингқәа ирҿуп, уагь нас макьана иҟало уаҩы издырӡом, уагь абыржә иахьа аҳәынҭқаррахь инеиз ауаа, убырҭгьы иқәцаны абра аибашьра аҩбатәи афронт ҳәа захьӡу убри аадыртырц рҭахуп. Аурысцәа ҳакәша-мыкәша аибашьра иаҿуп, изҿу жәбоит, уагь уаҵәы иҟало ҳаздырӡом. Ҳара иахьа зегьы ҳхы иазаҳамуа, ҳхы ҳаӷоуп ҳара аԥсуаа, са сахьынӡахәаԥшуа убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит, ҳара-ҳара ҳхы иазеицәоу иаҟаҳамҵо иахьа аӡәгьы ҳара иаҳзеицәоу акагьы аҟаҵара даҿым. Уара аурыс даҳҭахым ҳҳәеит. Аурыс даҳҭахымзар, иаҳҭахыда, иҳамада ҩызас? Абри ҩынтә-хынтә исҳәахьеит, исҭахӡам иҵегь ҿыц аҳәара, аурыс иоуп ҳара иахьа иҳавагылоу иҳамоу. Аурыс ҳа ҳивагылоуп ҳәа уи иаанагаӡом, ҳаҽиҵаҳажьроуп ҳәа, аха дҳацхраауеит. Аԥара ҳаиҭоит, ҳихьчоит, ҳҳәаақәа ихьчоит, ҳамшынқәа ихьчоит, сшәыцхраауеит, иҳәеит, шәыҩныҵҟа шәыҽшәырҽеи, ҳара уҩыза апрограмма ҳамаӡам, иҳәеит Лавров, Аԥсны ҳнапаҿы аагара, иҳәеит, ҳара иҳамоу ҳадгьылқәа ҳара иҳазхоит, рҳәеит. Иахьа апрезидент дызлагалакгьы, ари иҭиит, ани иҭиит, егьи иҭиит рҳәоит, ииҭиз ҳәа акгьы збаӡом, изҭиуа ҳара ажәлар ҳауп зегь зҭиуа, акыр аӡәыр акриҭиуазар. Аибашьра анҵәеижьҭеи 30 шықәса анахьгьы арахьгьы аҭира иаҿу ҳара ҳауп. Апрезидентцәа ирҭиз ҳәа акгьы збаӡом сара, иахьатәи апрезидентгьы уахгьы-ҽынгьы дмыцәаӡакәа акы ахьы ҳкылигарц ҳҭахуп, аибашьра ҟамлакәа абри ҳҭагылазаашьа, ҳекономика иаҳа иӷәӷәахарц убри ауп дызҿу. Нас ижәбоит, Карабах ҳәа иаҟаз аҳәынҭқарра. Ҳара ҳаасҭагь абџьар рыман, зегь рыман, аха акагьы рзаҟамҵаӡеит аурыс данрывамгыла. Ҳаргьы убри аҩыза ҳақәшәар уаҵәы ҳа ҳрыцҳамхеи нас, абри аҟара зқьнышықәсала ҳаԥсны мырӡакәа иахьа уажәраанӡа иааҳгаз иаҳцәыӡыр? Ҩызас иҳамоу иԥхьан, ишысҳәаз еиԥш, ҽазнык исҳәоит, аурыс иоуп ҳзыхьчо, убри ишәшьыра ҳаанагоит, ҳара анцәа ак ҟаумҵан, ак ҟалар, зегь убра ҳцаны ҳаҿагылоит, аха ҳара ҳамчқәа зхаӡом, иахьатәи аибашьра зынӡа ҽакала иоуп. Абри аҽаанкылара аҭахуп иахьа, аҽаанкылара аҭахуп, убри аҽы иалӡом ҳаԥхьаҟа. Алхрақәа рҿы рхы ԥыршәааит, иқәгылааит, иааиуа дзусҭазаалакгьы ҳнеины идаҳныҳәалоит. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа. Лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Нели Ԥачлиа. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Нели Фиодор-иԥҳа акыр шықәса инеиԥынкыланы аус ахьылуаз ашкол, ирыҿцәажәеит аус лыцызуаз лколлегацәа. Абритәы еиҳа инарҭбааны Рада Чачаа ланҵамҭаҿ. Она положила жизнь на благо подрастающего поколения, на алтарь знаний. Была заслуженным педагогом республики, кавалером ордена Ахьӡ-аԥша, учителем абхазского языка, которого с упоением слушали ученики, директором, запомнившимся всем выпускникам на долгие-долгие годы. Добрая, любящая детей, преданная своей работе, Нелли Фадеевна Пачулия, педагог с большой буквы, чьё имя известно каждому жителю Очамчиры. Нас всю жизнь связывала её любовь, её отношение к работе, её отношение к людям. Это человек-глыба, которая многое сделала не только для района, для всей Абхазии. Человек, который помогал всегда, всегда шёл навстречу. Конечно, большая потеря для нас, для всех, для Абхазии, для нашей школы в особенности, для нашего района. Это человек большой души, человек большой буквы. Иашаҵәҟьаны иахьа Очамчыра араион мацара акәымкәа, Аԥснынӡагьы иахьынӡанаӡааӡо арҵаҩратә еилазаара зегьы ааха ӷәӷәа, цәыӡ ӷәӷәа иоуит ҳәа ҳгәы иаанагоит Нели Фадеевна лыԥсҭазаара лалҵрала. Нели Фадеевна, ԥхьан ишышәҳәаз еиԥш, дзакәқәаз ҳәа ишәҳәақәаз аиқәыԥхьаӡара мацарагьы аамҭа аҭахуп. СССР жәлар рҵара зҽалызкааз, усҟан отличник просвещения СССР ҳәа убри ҳамҭа ду иаԥсахахьаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы. Прискорбно говорить, что знал, потому что примириться с тем, что она ушла из жизни, очень трудно. Она была светлый человек. Нелли Фадеевна проработала в сфере образования практически всю жизнь. Была заведующим РОНО Очамчирского района, многолетним директором средней школы номер 2 имени Эшба. Трудом, терпением, добром и мудростью воспитала не только поколение учеников, трепетно помнящих её, но и педагогов, отзывающихся о ней исключительно с глубоким уважением и почтением. Это человек, ну, всю жизнь посвятил работе со школой, с учителями, всем шла навстречу, всегда была впереди всех, всегда за всех болела душой, сердцем. Ну, это большая потеря, конечно, для нас, для всех. Её опыт передавался из года в год каждому из нас, будь это молодой преподаватель, будь это преподаватель с возрастом, тоже с опытом работы, но всегда мы делились с ней и всегда перенимали её большой, огромный опыт работы в сфере образования. Она работала в отделе образования и была куратором четвёртой средней школы. Ну, помимо этого, у неё были ещё несколько школ, но принимала в 94-м году она меня, вот студентом, будучи четвёртого курса, она принимала меня на работу. Вот у человека было всё слажено, и документация. То есть я когда пришёл как преподаватель, она посадила и говорит: «Детка, вот прямо так, вот это делается так, это делается так, то ты уже взрослый, и ты должен понимать, что большая ответственность быть преподавателем». Ну, впоследствии, естественно, мы долго работали с ней, и 20 лет я был директором школы, и она была зональным. Не было такого случая, чтобы до 20 сентября, чтобы она не приезжала, не посмотрела, ни одну бумажку не оставляла. Каждого человека, потому что она знала свою работу на отлично. И, проверив всё, она в ноябре обратно приезжала и смотрела, вы выполнили то, что было, ну, были замечания и так далее. Здесь она была с одной стороны, очень строгой, с другой стороны, у неё и дружелюбие было, и, с другой стороны, независимо от того, какой сотрудник, какого ранга, возраста, везде она проявляла себя вот с хорошей стороны, всегда наставником, но и помогала, и умела юмористически, так вот можно сказать, если человеку вот совсем плохо, она на юмор переводила и добивалась того, чтобы в кратчайшие сроки всё было бы выполнено правильно. И она говорила: «Перед нами дети, и мы не имеем права ошибаться». Она была человеком светлым, добрым, великодушным. Едва сдерживая эмоции, вторят друг другу наши собеседники, делясь историями из жизни, в которых Нелли Фадеевна помогала, поддерживала, подставляла плечо друзьям, близким, а порой и вовсе незнакомым людям. Ой, она была человеком очень добрым, она была очень великодушным. Она никогда, можно я такую вставочку вставлю? Когда я приехала из Москвы первый раз как беженка, первым, кто ко мне приехал, это была Нелли Фадеевна. Дом пустой, ничего в доме не было. Она мне всё привезла, начиная с тарелок, с ковров, с посуды, с вилок. Ну, я не знаю, как можно вообще, что можно вообще о ней сказать не то, что она из себя представляет. Во-первых, она не была, ну, в общественной жизни города Очамчира, да и Очамчирского района, в котором она не принимала бы активнейшее участие. Она была очень отзывчивым человеком. Она, хоть и очень тяжёлой судьбы, жизненных препятствий многих, она смогла преодолеть все трудности, остаться человеком с большой буквы слова и, несмотря на свои трудности, всегда была готова помочь другому в тяжёлые минуты. Раԥхьаӡа иргыланы, лара напхгаҩык иаҳасабала даараӡа здырра ҳаракыз, зԥышәа ҳаракыз, зпринципра ҳаракыз, аха иара убри аамҭазы ианаҭахыз иаамысҭашәаз, ианаҭахыз лнапаҵаҟа аус зуаз есқьынагьы ирымалдон, есқьынагьы дразҿлымҳан. Еиҳараӡак аҿлымҳара аалырԥшуан ҿыц аусура иалаго арҵаҩцәа аҿарацәа рҿы, есқьынагьы убарҭ дрыхӡыӡаауан. Нас аусураҿы иҟалоит арҵаҩы хәыҷык џьара гхак имазаргьы, убригьы иаҳәашьа дақәшәаны, ишԥасҳәари, аусура игәы хмыршәо абас иадлыԥхьалон. Нелли Фадеевна Пачулия ушла из жизни 11 ноября 2024 года. Вся её жизнь стала ярким примером преданности делу, долгу и родине. Её мудрость и доброта оставили неизгладимый след в сердцах учеников, коллег, друзей и близких, каждого, кто имел счастье жить с ней и работать. Рада Чачава, Фатима Гергия, Алексей Агухава, Абхазское телевидение. Ҭагалан анхаҩы иаарыхра. Аԥсуа ҭаацәарақәа имҩаԥырго аҵасқәеи ақьабзқәеи ирызкыз аусмҩаԥгатә еиҿкаан Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы. Аԥсуа иашҭа ҳәа хьӡыс измаз ҭагалан ирнаҭаз аарыхра барақьаҭ шрыдыргало атәы зныԥшуа аныҳәатә усмҩаԥгатә мҩаԥысит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҟны. Араҟа иазааҭгылеит аԥсуа қыҭа иаланхо аҭаацәара аҿы имҩаԥыргоз аҵасқәеи ақьабзқәеи рҵакы. Ашкол амузеи аҟны, иара аԥсуа кабинет аҟны абри ижәбо аԥсуа ихы ирхәоз амаҭәахәқәа, амҵәышә, акаҵкәыр, ашә ахьдырҩо, нас уаҟа узхәаԥшыша рацәоуп. Нас ашәарыцара атемагьы ара иахьыҟоу азыҳәан уаҟа ижәбеит ацәақәа, нас абжьас ацәоума, егьи амшәацәа, абгацәа, убырҭ еидкыланы, убригьы ахәыҷқәа ирбарц, ираҳарц, избанзар, шамахамзар имаҷуп уажәы убри ахәыҷқәа. Еиҭа знык иазхьаҳарԥшырц, абри дара абра рхы аналадырхәлак, убри рхаҿы-ргәаҿы инхоит, ла иабо хы иаԥсоуп рҳәоит, убыс еиԥш убрахь иазааигәатәы мҩаԥаҳгарц ҳаӡбеит. Аԥсуа милаҭтә ҟазшьа зхоу аусмҩаԥгатә аҟны иазхьаԥшын ашәарыцаҩцәа рхы иадырхәоз ажәытәтәи ажәар, доуҳала аԥсуа изааигәоу, ишьа-ида иалоу аҟазшьа, аҵас, ақьабз уҳәа зегьы рҵакы еихшьаала ҳасабла аҵаҩцәа ирызнаган идырбан. Абри зегьы ахәыҷқәа нас еихшьала ҳасабалара иара иақәшәо маҭәала рҽеилаҳәаны, убри аамҭа еиԥш ҳнагәылалартә еиԥш, убыс еиԥш атеатралтә ҟазшьа аҭан, убыс ахыркәшаратәы, убыс инарҭбааны имҩаԥаҳгеит. Аԥсуа бызшәа арҵаҩы Елисо Ҳаџьымԥҳа инаҵшьны иазгәалҭеит ашкол аҵаҩцәа ас еиԥш аԥсуацәа зхоу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаареи рыҽрылархәреи рыҟны азҿлымҳара ду шаадырԥшуа атәы. Аԥсуара ацәаҵаҵаны, аԥсуара ақьабзқәа, аҵасқәа иахьа иаҳԥымло ахәыҷқәа алитератураҿ ҳанахысуа ирзымдыруа, изызҵаауа лабҿаба ирбарц азыҳәан абас абри шьаҭас иаҵаны, абас имҩаԥаҳгоит, аԥсуа иашҭа ҳәа хыс иаҭаны. Иалахәу ахәыҷқәа аҽазыҟаҵара уаналага нахыс, нас иахьа ҳҽазыҟаҳҵома, уаҵәы ҳҽазыҟаҳҵома, иушьҭазаауеит, аинтерес рымоуп, даргьы иргәаԥхоит, шәхаҭагьы ижәбоит, ирзымдыруа рацәаӡаны ажәақәа, иахьа иаҳмаҳауа, ишьҭахахьоу ажәақәа зегьы абраҟа аҵакгьы еилыркаауеит, уи нахысгьы раԥхьаҟа ирдырлоит уажәшьҭа. Сара сзы уи аԥсуа ихаҿсахьа ааирԥшуеит, иара исасдкылара, иара иҵасқәа, иқьабзқәа зегьы ааирԥшуеит. Убри асасдкылара азыҳәан иуҳәар ауеит аԥсуа иара дшазыҟоу, аха аламысгьы иаԥхьа игылоуп, аԥсуа, исҳәар сылшоит, иламыс, ну, инаскьаигар ҟалаӡом, ииҳәо дахьхәыр илшаӡом. Са сзыҳәан ари аҵак ду амоуп, избанзар сара Аԥсны сааӡеит, уи сара сыԥсшәоуп, зегь раԥхьаӡа инаргыланы исымоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга ашьҭахь аамҭа цәгьақәа рзы кыр шықәса Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны хылаԥшҩыс аус зуаз Гарик Кецба иахьагьы игәы азыбылуеит ари аҵараиурҭа. Иҳәатәуп, аԥсуа нхаҩ иашҭа иашьашәалоу, инхара, инҵыра зныԥшуа зегьы амҿы иалхны ҳамҭас ашкол ишеиҭаз. Ахәыҷқәа иаднагало зегьы абри аԥсуа ҵашьа иныҟәыргоз амтә хәқәа рыфатә ааҵроума, амхаҭагаларатә атәума, ирыздырӡом, ихьысҳан иауп, ихьысҳаны. Нас убас избеит сара, абас хышықәса, ԥшьышықәса ҵуеит, абри сылшо ҟасҵап, сыхьӡала абри ашкол иацҵар сҭахуп, избанда Очамчыра абжа абрахь иаауеит, Гәдоуҭа абжа абрахь иаауеит, абра еиднакылоит, абра ирбап сҳәеит, уажәы ақыҭаҿы рхы идмырхәо ыҟоуп ирацәаны. Ашкол аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи агәра ганы иҟоуп ҳаԥхьаҟа ари аныҳәатә усмҩаԥгатә аҳәаақәа шыҭбаахо азы. Адица Саӷариаԥҳа, Ахра Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭоу амчыбжьы актәи азбжазы анырра анаҭалоит ихьшәашәоу мрагыларантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Ашьыжь инаркны амра ԥхалоит, аха аҳауа ԥхара ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит. Ихьшәашәарахоит, убри азы иԥханы шәҽеилашәҳәала. Аҳауа ацәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит 80% рҟынӡа. Уахынла 8 градуск ыҟоуп, ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 12 градус, уахынла 7 градуск рҟынӡа. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Пицунда ҽынла 13, уахынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 8 градуск рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, аԥшаласрагьы маншәалоуп, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 3 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵура изланацҳауа ала, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 6 градуск ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 12, уахынла 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, аҳаирқәыӷәӷәара араҟа маҷк аҽаԥсахуеит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵура изланацҳауа ала, Гәылрыԥшь ақәа леиӡом, амш шәшьуеит, ҽынла 12, уахынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 12, уахынла 7 градуск ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Риҵа ҽынла аҳауа ԥхара аҽаԥсахуеит, ҽынла 12, уахынла 8 градуск рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы ҽынла 11, уахынла 9 градуск рҟынӡа. Аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 14, уахынла 8 градуск рҟынӡа. Аԥшаласра маншәалоуп, 2-4 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 7 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, амш иалагӡан илаҟәхар алшоит. Иааиуа амшқәа рзы 2 балк рҟынӡа амхылдыз фырҭын иамшхоит. Убри азы згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшла, лассы-лассы шәшьа қәыӷәӷәара гәашәҭала. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәеит, ҳаибабоит уаҵәы. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.